ngibhala incwadi ithithiye basazi sanibonana emoyeni ithithiye basazi emsakazweni sanibonana kini nonke ngithithiye kwa-programs manager sanibonana kwa-producer ziyeni zekeleni zidedelene emoyeni ziyeni zekeleni kude manikini kude manikini atlenda bana bafana thina nathi phela nathi sibuya kwelakithi atlenda bana bafana bakweminyinisi nathi angithi sibuya emabhacweni ngithi kude manikini kude manikini uyibhoso kodade wena umfana lena ngakini amaduba uyigcoka amakonto bakho mfana wami lena kini emdlejeni Kasikuze khanda madoda kwagcwala igazi lemathole namhlophe hambani umgeza sengicedile ngayo yasemzimkhulu insizwe khuluma la bayazi ngcono bantu sikelefana sikele ngotshona umpokaphala kancandozela umkababhantu waqhuma kapobantu emanqaholweni thula ngikutshele ithube lami manje yema nokhanda omuhle ukomeze yokuzuyo ngihlabela kwibhekingi umpokababa khuluma mpokasomfisi ngayibanga imfishi umpokadlamini ngaphesheya emzimkhulu kwamathathana ngoba iye ngithathe yangibeka la sengikhona ngikhuluma kanjena nje ngihleli ney'nsizwe la ezingangilahli noma kumnyama kubomvu ilokhu ziyisikele nawe mfananini thula ngikutshele uphethe okuhle umpokambela usihaposi ngasendesenge ihadi mahadula thula wena mani umakunzini umpokabuthelezi phansi esihluwe kuyo loo ndawo yasemdletsheni uthule buku umpokasibonde amadoda phansi emzimkhulu kwelakithi umbukazi umpokameza phansi kwelasemzini kanti isikode esimnyama umpokambatha amadoda phansi esihluwe emawuza imfumfuku mafukuzela bafukuza abantu phansi emawuza itshebe nkulu usomabhinlandeni madoda bathi usicela umpokambatha amadoda ngimthathe khona emawuza ulwazi umpokamjoli isikwamanje umpokahlongwane ibeshebeshe madoda umpokafunda umawosha umpokakhumana uhlulazi umpokazalebe phansi emzimkhulu umude muntu usibamze inyongo isangoma sathimula isangoma umpokamfungose madoda phansi emahlabathini unqanqa umpokambhatha ibuza bayibhalele emadala kanti bayibangulanga madoda isibonga umpokambatha ukhayelisa umpokashazi phansi emzimkhulu emanqaholweni nazo zonke into zakithi emzimkhulu nezinto zakithi emawuza sisho njalo ithina zami sengoma madoda ngithi hayi sifikile singumzimkhulu madoda iy'nto zasemzimkhulu